yuav xwm tsis nyav os yuav. Qhov no lawv kuj has tias ne, ntxaj zag na ne, xwb ob zag lawm ne, zag no mas nws ob tug tug sau sab, ib tug rab zam txwm ib tug, rau xoob tshum lawv twb tsis lus, koj tshum lawv twb tsis yau. Nws peb ua tij peb has no mas, muaj qhov no coj lus ua phij phij thaj no ces ob nam txwv coj lus ua lub neej, coj tu tus nyuam, lus ua puv ua yawm nws dab yeeb qab na, saib dab yeeb qab na mas, nws xwb tus nyuam yeeb taus ntej ne, ua me ob tug kib ka, me qhov no mas ob tug lawm no mas ib tug zuj zam txwm rau ib tug, me ob tug mam coj lus ua tau lub neej. Xoom nyob pes tsawg zam me kab keeb yam koj yam tsheej ntawd, ntawd hab koj yam rau ob tug yuav txwm ntawd koj has. Cov rhau tav los tab ntawd nim tuav muaj. Qhov no mas ob tug ib tug zam txwm ib tug, cov kws me has tas koj lawm no mas cov koj lam tab, thooj qhov no mas ob nam txwv tsob mus dig cov koj mus lawm. Ntej hab la, qhov no mas ob tug thooj hnub no cov mus yeeb kis xyoo moos ne, yeeb kis xyoo moos no mej txhob mus dig xyoob qub lus no, tsis txhob mus ua xyoob qub lus na has. Ob tug kib la. Yog tij laug Tsheej Haj tag mas cuag tsis paub qhov ntsej, ob lub qhov ntsej. Lawv tsis yog tes hluas hluas ne, tsis yog ib tug ob tug nyuam ne twb ua puv ua yawm tas ne. Nej los kuj ua tij, tsam peb hais tias los txwb tuag tas los tshuav kuv tuaj tus tij na, kuv ua tij, kuv tij tsam tus txaib. No mas kuj has me ob tug ib tug zam txwm ib tug, nws txhooj cov kis tsob mus yob mas nws cov qub lug no ua ntej nws tsis xav tias yuav, nws tab nws yuav tsob yeeb tshab saum, ob tug tsob mus nyam xyum nyam zoo, nws txhob mus ua yus yeeb yeeb tsob zoo, yeeb yeeb tsob saum. Has cov qub lug huv tij dhau na los, hmo no has lawm los nyob kis nws tsis yuav. Has me ob tug ua kib ne, nyob ua xav. Ob tug hos los. Txhob txwm lub mus yim poj twb tsis has cov qub lus ces nej has tas ne, cov mus koj twb tsis has cov qub lus ces ne, txhob qhov lawm mas ib tug tus saib ib tug ua neej ne, ib tug saib ib tug tsis tas ne, yuav ua yeeb rau saum mus. Has me ob tug kib ka. Hos lawm mas txhob hos lawm rab mus nyam xyum nyam zoo. Nyam xyum nyam zoo. Ua li yog ob tug hos, koj los twb zam txwm twb hluas txoov, hluas txoov zam txwm thiab koj ne. Nej me peb cov laug nej peb nej puas qab has, tsom lub zaj has ne. Txhob txwm ho mus yab qw qaab ke, ua tau cov qaab ke muab has taag no tsis yuav lawm. Xaib tes tsis yuav, yuav rau yeeb sau yeeb kis tshab koj mus, koj mus ua koj mus. Has me ob tug, ib tug zam txwm tau tus no ces ua koj no nyab. Yog tom koj yog koj rab xwm zag, koj tsis ua koj tsis, kuv tsis, kuv tsis ua Tab sis yog has tas me tus txawj yaum, tseem has li me tus txawj yaum, koj tsis, tsis ua koj nam ntawm ib tug tuab yam, koj nam ntawm kuv has tas mej tsis tau paub, koj nam ntawm tsuas puj ntsuag nyob tom tej txuj pog thau koj mej, thaib nws yug mej koj taab, taab koj nam ntawm ib tug has tas kuv khob muab lub neej khav, koj nam ntawm tuaj tus tsuas puj ntsuag nyob tom tej, kuv mej pem txwv ib hnub, ib lub hli suav puas tsawg hnub mus tom tej lub toj, ib xyoo suav puas tsawg hli mus tom tej lub toj, tej tus ua neej na, qhov koj los tsheej ha na me me tus fais khaws tau. Kuv tus txiv neej yog nyob tsev li has tas kuv tshab qhov no. Kuv yawm Tsheej ua yawm Tsheej twb pab, has tus txiv ntxawm twb pab tag lawm. Kuv pab ob peb zaug ntxub tab kuv pab mas tsis tu sab kuv na. Kuv pab mas kuv phua, kuv cuaj ruam cuaj ruam na kuv tsis zam tus twg faj na. Kuv has no na, tus muam no mas yog kuv ib xyeem yaj. Tab mas yog txhum kuv khaws nws txhum ib puas tab tus Yij Pas txhum 60. Tsis has tas Yij Pas tseem ib huam Yij Pas tsis txhum los hov no tsis tau. Koj ua tus yog es koj mus qhab tus pub ua tib tag koj tsis mus ua koj mus has tej lus koj mas tus pub kuj tiav ntxaug los. Yog, es koj twb mus ua koj twb has puab qhib puab puab li mus ua lawv koj, tim koj los. Qhov no tus txhum ib puas koj txhum 50, yuav deem qhov koj mus. Ho yog koj txiv ntawd 100% yog koj zaj yog no mas tsis tag no. Tab mus kuv mas kuv has mas mej, koj rau kuv has mas mej heem kuv, tus heem kuv los heem tus nyam kuv los nyam hab tab mus kuv has nyam. Qhov no ne, yog tab qhov no muag lawm huv ha, thoim maiv, los tas tso txiv yawg ha mas, mej cov tij laug has yog kwv tes yuav tsum qhuab qha. Kuv tsis yog dua mej, kuv puab mej. Tab sis Yij Pas tseg koj tau koj tug, no mas tus puj tsis tseg mas lwm hnub mas peb kav ces tab yog koj tsis tseg koj tug koj txiv ntaj ntaub thiab ntau tes ces mas tus no nyob tsis tau has tas kuv has nws ntag. Kuv tsis ntaus txog tes, tsis ntaus tes tus twg li. Mas nws has mas txhom tas tes muaj tsis muaj tab mas nws has li mas ntaus tes me ua kev tsa tsis txaus lais xis qhov mas muaj tsis muaj cov no cov thav tas ua li kuv ntxuav kuv hnov tej qhov no mas. Tib tau li mas ne, tib tau li mas, không phải là kha đâu, tib tau, tib tau mas tsis tau hais los muab ib qho hnov tag. Kau kuv txawj kau li, không phải là kha đâu. Yuav los los diam tsav ntawd los. Mas koj txawj tham mas koj tham ob sib mas tham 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 tag, tham tag li mas txawm cov plaub no los mas. Koj tham mas koj tham koj tso tseg. Tab mas koj ntxuav me hub si li, koj ntxuav si kuv ces mus ntxuav kuv tej hub si, tsis qhov ne tsis khib tshaj li. Ob tug ces yog khib tsis tham no noog zoo zoo puab qha. Ob tug huam noog ces yog khib noog puab tej ha. Muaj tej tij laug yog ua cas mej koob ha huam no peb tso txiv yog mej ha los mej tas ha tom peb twb muaj kaim tseg zoo na. Tsis tau tas mej txhib xab peb no mej tsa ha tawm. Cov tij laug ne ua neej ua tsav los txhawj txhawb mej, tsis txhais plaub ntug los niag tau khu. Mas kuv mas kuv has tau sab nyab, tus mas txhaum zog no txhaum ib puas los. Tab yog hom no mus los no mas koj tib tsis tau tas nws twb txhaum lawm hom no kuv teb tham kuv tub qaug nws tau ua li na. Ho lwm zog koj ua lub mas koj tsis ua. Lwm zog koj teb tham koj mus tas tham kuv qhib nws nws nyob tau nws tsis no mas nws koj tsis ua. Tsis tau. Npaj tas li, npaj tas li. Qhov no mas kuv tsis yog ib hnav txwj yug, qhov no kuv yog ib xeem. Yog cov ib tug paab tus, txug kuv no puab tuaj pab, tus txoj koj ces kuv tuaj pab. Peb ua neej nyob yeej yog koj. Tij laug Yam hab Lawm Tsheej hab, cov txiv na, qhov no mej twb tham qhov zoo los puab tau kuv nim ua koj los, tab sis mas kuv ua mej kwv, tab sis mas yim pab, yim pab los txoov ob tug no mas kuv ua tij no puab, sab koj hum mej cov, mej ob tug kwv hab mej cov tij laug na, ib tug tuaj neeg na, tsam kuv has, ya, twb thaum mej yau los mas kuv twb tu tu mej npaum no lwm tus hlub luag na las. Yam ua yam lub neej kuv puab leej twg ib nqa ntoo ntug nqa ntoo ntsis, Tab sis mas mej tseem ua dog ua dig nws tawj luag zej luag zos, luag twj ywm cov kwv tij, lossis luag mej ob tug nam hluas hab mej ob tug ua kwv ne, mej yuav tsum txim txaj ne, ua tu yus tej tub tej nyuam yus tsis li plaub li ntug, ces yus ua lub neej tshav ntuj nrig hab las, tsis koj los ntxauj qhov ub kuv los ntxauj qhov no, ua li ces lub neej ces tsis ua neej tsis sawv li hab, tsis tsuag los puav tes, yuav vim xyaab tau, yuav tsum pum luag khwv peb yuav tsum mus khwv. Tab sis mas peb khwv khwv tau ces peb cas txaj txaab kib, twb muaj cov txaj ko noj taag hab lauj. Cas koj yog, mas ib tug tuab neeg xum zoo ne. Qhov no twb yog tas muaj neeg muaj tsaav muaj kwv muaj tij, peb tuaj nrog peb, peb zaim qhuas qhov kawm zoo, mej mus kuv cuab mej tsis poob txaj cas, coj lus twb has mej cuab thev qhuas koj, puas sib raug yim pob, qhuas yim pob puas sib raug koj, puas sib muab mej ob nag xwb txaj mus, coj lus poob taag. Kuv has na, ib tug tuab neeg xyaab tau qhov kawm txuj kev zoo na, mas txhooj txwm na yus xyaab tau, tab sis mas twb yog muaj qhov zoo tas neeg hab tsaav kwv hab tij zaim qhuas, mej ob tug tsis tau poob txaj, mej koj xyaab tau tus kwv thoob tus mus tus kwv dab na. Luag zag no mas tus koj xyum tus kwv, luag zag mas koj cia rab ua koj na, rab ua koj mas luag lwm zag kuv tsis li mej zaj las kuv ua tij laug kuv tsuas txhum plaub rau mej hab. Qhov luj qhov tseem kawg puab has qhov cua twb tuaj twb raug kuv, kuv has nyob, tsuas tsis zoo kuv has hnyav, tsuas tsis loj has sib, tsuas tsis txaus mej nug mej tas yuav tsuag hab no. Mej no mas, Zoo nam lub sab los no mas tseem ua tas zoo nam kwv txhiaj me mus ntsis tib tawb, me yus ha lub lus me nyab me zoo nam tib ntawd yus tsis mob sab los no mas txhob txwm mus. Zoo nam txhob sab me tis kas qhov nyab xwb no mas, nyab xwb no mas. Ib ob tog yag, ib tug has ib tug los puas xwb ib yaam hab. Yuav tsum txawj xyaab txawj has ces tau los. Mej ua ntawv twb npaj khaus. Thov mej tus has, hom na tsis ua ntawv twb tau, tab sis cov peb ua na kuj twb kuais taag du lug ne, thaum twg tas mej tus ua ces peb rov tso zaj saib. Kuv tis kuv has na, yog mej yuav ua ntawv no mej mam hu noj rau tuaj hab lug txhub daim peb lug hab. Ua nag txiv nyaj yuav ua nyaj peb sawv zaj ntawd. Tsis ua, tsis ua los twb los li. Nyag, ib yam tas yog txhum plaub hu rau hab lug tsaab tuaj, tuaj kev cim qhov no hmo no rua noj rau tsis tuaj. Kuv sau tib nyim kuv kuas mus tas lus kuv twb zoo sab taag na. Mej ua no no mej yog qhov kawg, koj ua txhum tus yawg mej nyob tus yawg qhov yuav tsuav lug koj qhov zij. Kuv tsuav lug taag kuv tsis tas muab koj ntaus tsuav muab koj caj tawm rau zoo. Kuv tsuav kuv tsuav kuv thaum kuv kuj sab kuv tsuav. Koj twb zij koj twb khoom kam kuv, kuv khoom kam koj kuv txaj. Mej kuv ua tus yawg kuv zam txim taag npaum lawm. Mej kuv has no taag, peb mus mab no peb xib faj lus. koj li mas ces kuv has, kuv seem has koj tas kuv lub maib mas tsis muaj xub maib na, tsis muaj dab tsi na, kuv thiab kuv koj tus tsa mas tab los ces ua ua koj txawm kuv cia li xyum. Has thaum no mus xwb tsis has thaum ko na, noog tau twg li. Has ho mus txawm has cov qub, has mus txawm has cov qub. Has cov ko mus li, tseem yog yus tseem, tus yawg tseem yog tus yawg tseem, yus yog tus pub tus tseem ces yus tseem nyas. Has cov has. Yuav ib tug lus, kuv li kuv tas mus kuv lawm la, koj yuav ib tug lus la ntshe yeej nyuag, koj nyiam nyiam tsis muab la ntshe yeej nyuag tseeb tsuas saib saib tsis yog kuv li kuv phem phem li kuv yog yeej phem phem xya yeej nyuag, ces kuv has, kuv nim tog koj, xyab tas yog kuv mus koj kuv kom li zam txim rau kuv, kuv li mam li rov mus thab kom ua neeg, kuv tsis zoo ib yam qub hab mas tshooj zam mus kuv tsis ua li. Kuv has cov nyuag hlub, cov nyuag muaj, cov nyuag yig, cov nyuag muv, cov nyuag yub, cov nyuag txwm, cov nyuag ncaws. Mej pab tau nam txiv laug peb yuav tau tu pab tus laug, tus laug coj tau. Xyab ntej no yus mas xyab ua neeg es tab tej tug nyuag txawj hlub, tej tug nyuag txawj muv, tej tug nyuag muaj, tej tug nyuag txwm, tej tug nyuag, tej tug nyuag laug. Es yog koj tsis muaj koj cov nyuag ua tau, koj tsis paub xyab. Es koj lub puab koj tus txiv tas koj mus yuav pem tus koj zoo koj tseeb tes koj tau txhob zab mus koj txab txwm koj tus tag nrho ua lub la zoo saj. Tsis yog tshuav ib nyuag lus txwm tib na, tsis thaum me kuv paub kiv thuam me kuv ham paub dua koj. Tab sis txhoov tuaj zog kuv nrhiav koj mas kuv has koj tas koj txawm ua cas kuv, koj hais kuv mus tom ib xeeb no, mus kua tsuv mas. No kuv tas, kuv has koj tas kuv yog koj tuag pum ntxaj lug no kuv li mas txeeb mus has kuv tus tub. Koj tseem nyob ces kuv yuav has koj ua ntej. Koj mus nyaum txug npom koj tsis yog, tsis has, has cov kws thaum no yuav hlub mus xwb. Has koj mus has thov rau sau txeem has cov rau. Yim pom tub zoo saj tag, kuv li hu maiv koj lus lawm, has qhov kws zoo mus xwb tsis yog dawb huv tuaj lawm. Kuv has yog me tus, cov niam koj me saib tus tsis quan trọng, tab sis me tus saib me quan trọng na. Tab sis yog kuv ua txiv ntxawm kuv has na, qhov me tus tsis coj ntawm rov sau xwb, sib hlub ib tug, koj muaj cov ib lawm kuv muaj ib lawm, kws huam me tus na, has mus has lus tuaj tuaj yom. Ces me tus ib yam yog ua nam ua txiv ces me tus muaj peev xwm xyaa tau cov tub nyuam, mej feem ua tau nam ua txiv, mej feem ua lub av kws qha, koj qha tau. Ces me ob tug ho txoos kuv tub hais, kuv ua txiv yim txiv ntxawm, tsis tas kuv tuaj kuv paab no, kuv không thể paab được rau koj, kuv paab koj lawm no mas tas yog txuj kev. Ces cov no kuv tuaj lawm no mas kuv tsis tshaav, muab me tus ncauj kuv tshaav tau no me tus tshee yim, kuv tsis zoo saj kawg li. Kuv rooj tom, rooj tom no tham no xwb. Txog hnub tsis tawm mej. Cov no zoo luag zog lawm. Kuv mus, kuv tuaj ntag, kuv mus kuv hu lwm kuv mus tsis yog no, kuv tas, ho yog kuv nyob tim kuv lub tsev tas mej tuaj mej nov peb ob tug nam ntxawm txiv ntxawm tseev tsis tsuaj tseej khi pam lawm, twv mej xyab nyav thiab las. Mej tsi txawj sab nkaag zag le. Mej cov no mej kuv has kuv nyuas, ua txoog mej koj ua, kuv ua koj tus txwj ntxawm muaj tas koj, koj has tas koj tsi nrug kwv nrug tij, koj nrug kwv tij nrug tij zoo kawg tab koj veeb nrug koj tus zeb ua phib phais lais mej has tas. Kuv ua txwj ntxawm zam na kuv nim tuaj thawj zam tseem tshuav laug yam, tshuav laug kuaj, tseem tshuav laug tsheej. Muab sau ntsuav tas koj tseem tseem coj koj tuaj lub qub. Kuv yuav tuaj kuv ntaus tim nug npuab tau, kuv li tuaj. Has tas yog puab tas koj coj tsi ncaj ncees has tas koj txhob tu sab kuv. Kuv yog ua koj tus txwj ntxawm kuv tsi has tas mas no haus yim fwm pas ces kuv nti koj. Cov no mej tseem kuv puag ta kuv tsi tau nthe xwb, puag ta mej tus tsi tau tham ib lub me pem ces kuv tsi nthe kuv tas cov ko ces mej nyob txog mej tus. Tag thaum no mej tus rab zoo sab kuv nthe, kuv nthe, kuv nthe tus mej tus lub neej, kuv tsi yog nthe tus kawg, kuv yuav los sis nthe tus pem tus yuav, kuv nthe tus mej tus nkaus. Mas no yog nthe tus mej tus, nthe qha ob tug ua lub neej. Qha mej tus lub neej ua kuv kev has tas tsi tij zuag khaub pum tus yus yus lub qhov rooj as. Mej txij ua li koj zuag khaub pum qhov rooj. Tej no yus feem nyoog yus yog tus kwv, feem nyoog ib puas feem pua mej tsi tau tab feem yus feem nas muaj nas muaj, feem tsib rau feem pua yus feem nyoog. Mej zoo sab tsi tau zoo, Vaj Tuam. Pov twb tsi muaj tsi lawm. Tau tij yam hais ob peb lus dua. Has los mej cov pub mas kuv twb tsi has mej, kuv tug kuv twb tsi qhuas. Mej cov pub ces txwj nyam qhuav mas coj mej tso tub sab qhuav li kuv tsi tau qhuas, kuv has nyam daim ua kuv tuaj caj li. Leej twg tus twb kuv twb pum nuav dem ib ntau lawm los tsi yog has tas kuv ntaus nqe koj. Has nyam daim mej ceg no mej qhov kws ntaus maiv na, mej lub maiv tso no leej twg noog twb tau, mej lub maiv ntaus mej tshab tau noog. Leej twg tsi li yem qhov no kuv has mej cov pub nuav ib huam kuv tsi has koj tub tug. Ceg no qhov lub no ceg yog ceg tsi tau mas mej lub neej yuav tsi ruaj li tub li puas yog. Kuv has nyam daim los. Tij mas kuv tsi zoo twg li, mej cov pub no txwj nyam tub sab qhuav mas. Qhuav ib los tus tus mas sab tim nthe li. Mej noog yog tsi yog mej pab cawm kuv twb tau, cov pub cawm kuv twb tau. Kuv yog mej hu kuv tuaj, kuv yog mej txhum kuv, kuv tsi paub los paub tau mej os, kuv tsuas yog has ncaj. Mej yuav pub lub leej twg tug, hom no ib leeg lub lawm na. Mej yuav ntaus maiv, mej yuav noog, mej yuav saib ntsis los saib koj pum peb tsi pum hab. Yog tsi pum peb no, yog pum peb no ces tas, kuv maj mam li os no los koj yog tsi pum peb ces tham los. Kuv txhom zog ntau them lawm. Tab no mej ceg rau qhov lub no ces, ceg rau qhov lub no mas mej ceg tau, mej ceg tsi tau qhov lub mas mej lub neej ntxub li koj yuav tau ntxub tsi li tag li. Kuv mas kuv has nyam daim. Cov pub ntaus tag, 300 txhaj yus twb ntaus tsi tag 100 txhaj. Mej lub maiv has yog mej tso thuam maiv mej tso xov tso twg twg noog twb tau. Tab mej lub maiv nrog li mej tham tag, qhov mas saib tom no tom. Ces cas mej lub maiv nyob no rau tsis ua kuv noog tas ua cas tus yam no ib plag yuav lug tsuag na mas. Kuv hom no tej nyab kwv hom nyob no pawg lug tej nyab hom nyob na. Yog laug no mas tsis has, tab mej cov hluas no mej tsis tau npam heej mej li. Mej ceg tau no mas mej ua tau mej lub neej no, mej ceg tsis tau mej txeeb ua no mas mej lub neej. Hom no peb mog no peb tsuas txais huam tuaj, lwm hnub peb txhais rov ntxhua. Lwm hnub rov qab qhuij mas rov qab kis hab mas sib kis rov qab nyob hov tuaj. Leej twg yuav mas qhuib leej twg. Yog leej twg tug mas qhuib leej twg li mas. Tab pem mas zoo sab, zoo sab kawg. Zoo sab los mas ceg los mas los mas ceg tau, yog tsis tau mas. Nyob nyob mej txam nyiag thav nrad, nyob thav nrad mas los kuj tias los txhom zov mej, los txhom zov mej mas txhom zov tau mej mas, los tsis ceg mej mas rov qab kis mas rov qab nrhe cuam rov qab. Yog, muaj cuam dua. Tij laug yog has tas tab mas kuv xoo mej ob peb lus tab mas qhov no twb muaj kev cai zoo tag los tab mas txog txwv noj mov mej ob tug tsuab ua nej los as. Hmo no yog koj lus, zaj cov koj laim tas nyob hmo no peb noj, hmo no noj yog kev noj peb yug. Dua ntim zaj hu peb rab noj tseeb zaj, kuv tu tsis tau ntawd koj ntuas. Kuv has ntau mej, kuv noog mej tas na. Tsis tas npaum los. Txhua txhua no mej tus twb zoo, txhua txhua no rov qab plaub ntug ho kuv tsis li zaj los na. Qhov twg twb yuav raug kuv. Qhov khib mas tus yuav thib. Yog tas qhov twg los thaum no ob tug xub hlub xub pab, tsis yog koj yuav pab Zoov Nam xwb, koj Zoov Nam yuav tsum pab nkawd, ob tug xub hlub xub pab. Ob tug ua yam ne, yog qhov kws tas hnyav me, tsis taus me, tsis taus ne, ua tau tau tsis tau lam, yog qhov tas kuv tsis qhov tsis ua, kuv tas tsis ua tau tsis tau twb ua me cov tsis muaj, tej yam lawv hu li tas yog. Ua neej nyob thiab cov tsis pum los zej zog. Txawm ua ua poj xyuas, tsis txawm ua ua poj ntxhais. Tau mus tas tsev sua na lawm. Cia ib plag xwb, thaum no cov pab ha, ob tug ho zoo sab ces cia ib plag xwb. Zoo sab txhob quaj. Mej yuav tsum xyab tas mej tus nyuaj lus hua peg suav lus na, puas yog? Tuaj tas nas tub xwb, dhau pem dig. Zoo sab txais mus npab nas tais mog. Zoo sab txais mus npab nas tais, npab nas tes tsis yog npab nas tais. Mus tej mej ib txha paub ib txha kuv tsis paub. Tus no ces yog yuav zoo no ces li yog hu nam, yog tsis yuav zoo ces txheej muag num hlo. Txheej muag num yog kuv nam tus dab laug li tuaj. Txawm cov pab yog hab tes tuaj nyuag. Meb txawm xav no luag lug hlo pem ub lug los tseem xav. Twb tsis loj ces kuv. Ob tug zoo sab ces ntshe yuav mus tua npua no. Tim kab tim kuab no mus ntau puas. Pw xwb pw, yog ua txuj kab los nyiaj kis li ua ntxuv zog no tag peb li mas mus. Yog mo na ua na. Tsis yog puab zoo sab cog me hais rov yuav tua tus npua no thiaj zoo sab. Sawv daws zoo sab kawg, tsuas yog ib tug.